Fupa Lokakamiza, Fupa Lokakamiza. Fupa Lokakamiza. Chichewa kuswambika. Fupa Lokakamiza, Fupa Lokakamiza. Fupa Lokakamiza. Chichewa kuswambika. Tivomele nyengo inasinta, moyo soudusa momwemo. Fupa Lokakamiza. Chichewa kuswambika. Adindonganize mofata, imfa zinazichepe. Fupa Lokakamiza. Kuswambika. Tivomele nyengo inasinta, moyo soudusa momwemo. Fupa Lokakamiza. Adindonganize mofata, imfa zinazichepe. Fupa Lokakamiza. Kuswambika. Moni omvera, tsopano ndi nthawi ya sewero la Fupa Lokakamiza. Seweroli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism. Cholinga cha seweroli ndi kuphunzitsa anthu za malamulo, ufulu, uchembere wabwino ndi ubereki. Tsopano tayitanani anzanu kuti amvere nawo sewero komali. Ndipo pamene mukuyitana anzanu, tiyeni timvere limodzi uthengawo. Mwana wanzako, muonese chikondi chose. Mwana wanza tuti mochetela chifundo, ngakhale atagwiririra. Mwana wanzatu, muonese chikondi chose. Andao mulika skando atundera lanu lino. Skando yanji Ati mwana wa Zulu ali mpakati pobwera fo chogwiririra. Ndiyafuna chotsapa kati bwete. abengo pali skando pamenepo mwana yotu waganiza bwino kwambiri kuti achose pakati pobwera chifukwa chogwiririra. Andao sikuona kwera malamulo ampingo kukuphatu kuko. Abengo malamulo ampingo ndi akumpingo kwathu kokha, si malamulo a dziko iyayi. Kumpingo kwathu kucha malamulo amaletsa kudya kapado. Kodi mpingo wathu uja ungalese azipembedzo zina kudya kapado? Zonade zakuchalichi kwathu zakuchalichi kwathu. Ndimango kumveserani to azibambo ino. Lamulo la boma la Gender Equality Act mndime ya 19 ndi 20 limalola atu mtsikana ogwiriridwa kukhala ndi chisamaliro chonse kuchipatala. Mtsikana amene wagwiriridwa ali ndi ufulu wonse wochotsa pakati kuchipatala ngati wapanga chisankho chotero. Umene utu ndi uchembere wabwino. Zonade amwali ngakhale bwalo lalikulu la milandu la mdziko muno la High Court posachedwa pali nagamula momveka bwino kuti atsikana amene ali ndi pakati pobwera chifukwa chogwiriridwa ngati uyu mwana wa Zuluwi ali ndi ufulu wochotsa pakati kuchipatala ngati akufuna kutero. Tiyeni tilemekeze ufulu wa atsikana. Tiyeni titukule dziko lathu posapondereza atsikana. mwana wanzako, muonese chikondi chose. Mwana wa mzako ndi wako yemwe. Uthengawu akukupatsirani ndi a Center for Solutions Journalism, CSJ. Ndikhulupirira kuti tonse tsopano tafika. Sabata yatha tinasiya Tapiwa ndi Suzio atagwira pakamwa. Ndikudabwa kuti chikuchitika ndi chani. Pamene pa koleji panafika mtsikana wina wotchedwa Tita. Tapiwa amene wakhala pa ubwenzi wabwino ndi bwenzi lake Mayeso amene anagwirizana naye kuti adzamanga naye banja, anazizimuka kumva kuti Tita akufuna kuonana ndi bwenzi lakelo. Nanga kodi Mayeso atani akamva zoti bwenzi lake lina Tita linafika ndi kukumana ndi Tapiwa amene ali nayenso pa chibwenzi chotentha. Kodi zimenezi zitha bwanji? Tiyeni timvere limodzi. Mavuto udabwa atusichoncho. Inetu ndinamlizi mphanga ngati umaganiza zoti ungandiyende njomba ineyo nde umanama kwambiri.
ndipo ndibe nazo ntchito kuti kana kugwidzinga kale ndabwera kuno ndikufuna ndalama zanga ya sopano mwezi mukanadekha kaye kuti tikamtani bwino bwino kudekha kwa chani ndipo ndideke kangati si amene wakhala kwauza anzako kuti ndiwe gangster ndipo undionetsa inenso ndinafa kwambiri ase wamva usamachite masawera ndine ndikamachoka panopo ukhala ndipasa ndalama zanga awo bi kuvuta kuno chonde namwezi adekhani zimene mukuchita papazi timundika pa moto walawirawi kunoko ndeu yake kumene ndafasani kaye apapa ndikavanira anzanga mkatimu kuti andibwereke ndalama yanoyo please ndipo Mavuto usayelekeze kupanga zachibwana kuti ukalowa mkatimu usabwerenso zikuvuta ndithu inenso ndimafiya ngati iweyo sindingamavutike ineyo kusala tulo kulowetsa ndalama zanga kuphika mowa kuti ndithandizike ndi ana anga basi we nkungochoka kwa mimba ti kuzama mowa wanga osalipira kale nkupata watapu hey zona zimene zozo ndikuti zinalakwika pepani tandipeseseni ndifuna ndalama zanga ndandipaseni apo esa ndati ndoweka mkatimu ndikamvane ndalama zanga kuti andibwereke kuti paja ndizingati mpaka kuyiwala tungongolei si choncho namlizi chonde musatalikise nkhani tango ndikumbusana kuti ndalamazo ndizingati 30,000 kwacha ndipo chifukwa choti akhalitsa ikhala 50 punishment namlizi musatero chonde chabwino ndikubwera Mavuto ndati usayelekeze kupanga zachibwana eti ndikudikirapo mpano mawa ndikuchokapo ndikupita kumudzi ndikufuna ndionjezere transport yanga aperewera ukumva kungofuna kundidanisapo ndi Suzu apa zazi ndikampepese ndikamachokera kuno ndisachulutsa adani ndi nkhani zozizira ngati zimenezi mpaka nakundidusa pasi mwantundu woterosoma kani yoti mzukulu wanga Mavuto anagwirira Linda sitikantha kungokhala pansi ndikukambirana pacho wenweni tikumvesesana koma mpaka nakukamangisa mwana zona cholinga tu mzukulu wanga alipire sukulu iyo kuntima mbee itu usiyithera chonchi ithera mapenati ndikuona ngati kudeka kwangako chifukwa chakutembenuka mtima kwanga anthu akunitengera pa mgongo ineyo ndikatundu sikuti ndinatheratu tuya tione sana andiziwatu anthu amenewo palibe zosekelera naso iya tione kuti amve kuwawa ni ndani tiona ngati makali ndawo angabwere sosopete pa kompaini kumaza ndilankhula ineyo za nkhutu Ndeba. Linda mukufuna kuti ndikakwitani nini? Ndikanene kuti inu ndi ndani? Mwina usavutike sunduka muitana. Ine ndimangofuna kuti ndisimikize kuti ngatidi ali kusukulu konkuno. Popeza tu asikana amasiku ano Njomba too much. Ine ndicheka tundu. Amalume akali ndayo. Ndiye iwe sikana ndiwe ndani? Ine ndi Judy. Nzake wenu wa Linda. Ndiye watinzako ali konkunodi? Sakumazemba makalasi? Akatundu. Pa college panopa ngati pali munthu amene amayika chidwi pa maphunziro ake ndi mtima wake wonse ndi Lindayo. Ndikuwuzani amaoneka kuti amafuna tadzakwaniritsa zazikulu pa moyo wake. Ndiye kumwetsa makalasi sapanga nawo ulo pang'ono. Mwina tungati anasokonezeka pang'ono ndikanthawi kajana dzabwera kumudzi kwanu kacha. Nthawi imene ichayeya pamene pajadi tu maphunziro ake tu anasokonekera ndipo tu kwambiri Linda amakhalira kudandaula ndikamuimbira foni komano zinakhala bwino kuti achipatala anamuthandiza bwino lomwe mpaka anabwerera ku sukulu kuno dzapitiriza maphunziro ake. Ukachula mkango kwera mu mtengo bwanjiso Linda yonso si uyo akubwera apoyo amene usakumane naye bwanjiso iyayi amba kufuna zambiri
apa panchita kubwera so ntakonzeka bwino apa ndimangodusa katundu apa ndimangodusa nde mukalephera kungomupatsa moni mdzukulu wanu ndichita kubwera so mukumvera ali ndi sewero la Fupa Lokakamiza. Mwana wanzako mwana wanzako ni wako yemwe ukachenjela manja kuja naye mwana wanzako ni wako yemwe kumanga bwanji kugwirira mwana wanzanu poti wanzako mwana wanzako ni wako yemwe mungambe bwanji ali wanu mwana kugwiriridwa kumpata pakati mungambe bwanji ali wanu mwana kugwiriridwa kumpata matenda choipa chitata mwini mawa siridziwika saiwala Malawi wa mawa adalila atikanawa mwana wanzako ni wako yemwe mwana wanzako mwana wanzako mwana wanzako ni wako yemwe alilo tigwirane manja poteteza atikanawa mimba zotakambako kwililidwa zosautsa chili kwanzako samani jikile nyanga mimba zotakambako chotsa pakati zopeweka kuchipatala mai wafuko apatsidwe mwayi ochotsa pakati kuchipatala zako akapya ndevu umzimire mwana wanzako ni wako yemwe kasuke sadzala mwana mudzi mwana wanzako mwana wanzako mwana wanzako ni wako yemwe Ndemanzex kodi mwati niwe mwakhakai kuti kwa papa apa ndipita mu library nzikaphanda okay aho busuri mukhalapo chaka mupanga zanuzo ne useka zakutulutsaniro after all kuno tinabwerera kuzaphunzira sizopakulana zanuzo mani maiso Manzex bora mina ngokhala malangizo yake usati nsanje kwani ndikuka baka mani maiso of all the people ndikakupakire nsanje iweyo nditapiwa zona why I know ina sindungonena okay kona mwene maraba zache mundipatsiretu you know we don't take chances when it comes to protection zinazo zofunikira ndi kwambiri man zofunikira kwa basi chifukwa mazapezeka kuti watholano mwendo dance yokutaita ndikupezeka kuti na wake wayembekezera malo sayembekezera kupezeka kuti maplan toseta msogoloti chakubalikiratu amwene you need to be careful man take care of yourself you're right ndokuza hey tabiwa sondu ya ubwela bachao chataona atase wafika wale omatapiwa man maimaso mukudiza bwinotu chitabuka chikubyuta matola hivi ukayase hivi yeah amanise abone mwandu wankati tu okay kumano by the way kodi news mupanga za Linda uja bwanji mix pano baba akingivulwa na uza uploaded by bacha okay ndene mfundo bange za Linda pano meza mukamfuna kwambiri nkazo yakoti so ndabe bwino ndiye no ikai muri benso bikisana naye muri ngokano kato okay yes stops tapi wazabo Mais yes ndipatsi laptop yanga sindikuchedo tabiwa kudza hadi kumene kubwanji laptop yanga ilipo palibe baby am I missing something or what maiso ndikuoneka ndaboza panga zopusa pano tandiyangani bwibwi tandiyangani ndikuoneka ndaboza panga zopusa ine pano pa tango ndipatsani laptop yanga ndidzipita tabiwa ndijani please ndijani please man yes ine ndikusiyana mukambirane pobonde tabiwa I'll be at the library okay tabiwa wamba kundiopyatwa sero
ukunika kuti ndi ma issues omwe ineyo I have no knowledge about. Mmesa planning kuti mmene wabweramo we should have some good time together. Pajanga bemba kalavuke munthu pacha. Apa pazeksi wati basampata. Mungaza kunyasa nzimene yozo kapena? Pepa kuti neyo singa mmasule mwachanguje, singapangiririzi mwachangu uyu zeksi uyu. Koma nala kuchoka kali kumene. Ona? So, come here baby. Maiso. Mwino kona ngadabu kutsasikirira zopusa ineyo kunoko. Baby. Laptop yanga indatenga. Ukunimvete? Ukafuna za love games zawo zopito zikapanga ndachina tita. Ugo? Abwera ni mkampa simu muno. Iwe, tabiwa ba? Mwandimva. It's over between us. No, tabiwa. Tita wake utiyo. How many titas do you know? Why? How come? How come after such a long silence? Tita wake mwendo kuntswa yu kapena there's a mistaken identity. Yokubwera ko angangubwera usaimba ufoni? No, Hi guys. Kapena mamistiko zawo akuzokhala aketi. Ifoni inali kusilent kani. Sha. Pajeso ntasinta phone manamba engana poila. Angapita ndi phone ichi. Iso ndembola guys, mbola. The man's ex are just a virus. Ta. Hapa ndirani mamenewa? Kufika kwa Tita pa college kudzakumana ndi Mayeso bwenzi lake lakalekale kwasokonezatu maganizo atapiwa. Kodi zimenezi zitha bwanji? Nanga Tita akakumana ndi Mayeso pamene Mayesoyo ali pa chibwenzi chaponda apa nanenso ndipondepo nditapiwa. Amulandira bwanji Tita amene anali kunja kwa dziko la Malawi kukagwira ntchito. Mwana wanzako umuonese chikondi chonse. Mwana wanza tuti mochetela chifundo ngakhale atagwiririra. Mwana wanzatu timuonese chikondi chonse. Andao mulika skando atundera lanu lino. Skando yanji. Ati mwana wa Zulu ali mpakati pobwera fo chogwiridwa. Ndiyafuna chotsapa kati bwete. Abengo. Pali skando pamenepo. Mwana yotu waganiza bwino kwambiri kuti achose pakati pobwera chifukwa chogwiridwa. Nandao sikuona kwena malamulo ampingo kunkupatu. Abengo. Malamulo ampingo ndi akumpingo kwathu kokha. Si malamulo adziko iyayi. Kumpingo kwathu kucha. Malamulo amaletsa kudya kapado. Kodi mpingo wathu uja ungalese azipembedzo zina kudya kapado. Zonade zakuchalichi kwathu nzakuchalichi kwathu. Ndimango kumveserani ito azibambo ino. Lamulo la boma la Gender Equality Act mndime ya 19 ndi 20 limalola atu mtsikana ogwiriridwa kukhala ndi chisamaliro chonse kuchipatala. Mtsikana amene wagwiriridwa ali ndi ufulu wonse wochotsa pakati kuchipatala ngati wapanga chisankho chotero. Umene utu ndi uchembere wabwino. Zona adamwali ngakhale bwalo lalikulu la milandu la mdziko muno la High Court posachedwa pali nagamula momveka bwino kuti atsikana amene ali ndi pakati pobwera chifukwa chogwiriridwa ngati uyu mwana wa Zuluwi ali ndi ufulu wochotsa pakati kuchipatala ngati akufuna kutero. Tiyeni tilemekeze ufulu wa atsikana. Tiyeni titukule dziko lathu posapondereza atsikana. Mwana wanzako umuonese chikondi chonse. Mwana wa mzako ndi wako yemwe. Uthengawu akukupatsirani ndi a Center for Solutions Journalism, CSJ. Tsopano yafika nthawi ya mafunso. Funso lathu la sabata ino nali: kodi nkhani zokhudza uchembere wabwino zili pansi pa unduna wanji? Tumizani mayankho anu ku nambala iyi 0991 046 451 kapena lembani mayankho anu
pa tsamba lathu la Facebook la CSJ News Malawi. Nambalayi ya 0991 046 451 ndiyo ngotumizira mauthenga osati kuyimba. Museweloli Chekatundu anali Ferguson Magona, Tapiwa anali Miriam Pondani, Zex anali Robert Magasa, Maeso anali Blessings Suya, ndipo Jude anali Desire Kumtanga. Seweloli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism CSJ. Zakhaleni pomwepo Sabata yamawa, tsiku ngati lomwe lino, nthawinso ngati yomweyi. Munali ndi ine Evelyn Mkandawire.